Yolah. Jadi satu go. Aku mau tertawa takut Bang Dedi marah. Ah, udah marah ini guru. Mana solusinya ini guru? Jangan lupa nih, geramnya aja Pak Pemilu kan. Tolonglah guru. Tolong guru, tolong. Lima ekor. Kan makan sebelah, satu tuh. Satu tali 5 ekor lagi. Ngapain bocor? Belum pun ente. Jadi Apa berapa bang? 20. 6 ekor. Tersisa 4 ekor lagi. Itu harapan orang Pak Dani. Bisa bola jam. Halus. Ini tangguh. Kita nggak kena lagi. John. Jam. Sakit panggungnya itu. Dia pun apa Allah. Bandi. Jangan apaan dulu. 3 ekor lagi tersisa yang patuh. Pas. Pas diunggihnya tadi tuh bisa dicek musuh Pak. Stek banget. Wih, kamu di strike. Wih, stres kok. Stres. Apa kira deh?
Dua ekor lagi tersisa ikan pacu. Mau cepat, Iya. Nak gimana mau tadi tuh? Jadilah. Jadilah. Babon. Coba minta tanggung. Tanggung, bro. Tidak tahu. Satu ekor lagi tersisa ikan pacu. Dapat berapa itu, Bang? 7. Mas lemar, Pak. Habis. Besar babon. Ya, untuk ikan pacu sudah habis. Dapat berapa itu, Bang? 5. Jadilah. Masih Apa itu? Ya pasti apa ya? Loncat ya. Kalau ikan mas dia nggak mau kayak gitu makan. Udah alam dia. ngadeg iku Mas. Iya, aja banter-banter. Aku loro gak isin. Wah, macam bola, bola. Babon. Tangguh jeng, tangguh jeng. Wes deh, jus. Iyalah, ungkapan-ungkapan juga. Telan. Iya, waktu susah. Apa tuh? Pak John, tes itu Pak John tolong itu. Apa 60? Memang ada oleh saran.
Yalah. Ini aja kan.